Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 24 tarík Disembor 2025, buidbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoyekkán beci zoruri hóbor ehón ehón soledde Rohingyar mutallek halotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanot asé de Nazi Mog bagiye 2024 lótiyaré zeduggún Rohingya ókkolore bondi gorí lapata ziyólot félai raikké, híinor uore ehón beca beci zulum gorér. Elakar local report, Mongdu Daily News or report mutabek, ehón ehón bon gorí raikké de Rohingya ókkolore hás gorí beci dhoilla hófiya zaga ókkolor mazé bon gorí raikké de Rohingya ókkolottu ítarar monmani goríyaré interview video ókkol lor. Ziín thaimor uore e Nazi Mog bagiye estemal goríbolla. Ar edda hottú beci deri lóti bon gorí raikké de Rohingya ókkolore hás gorí beca beci zulum ar mara dóra óti ar hósor diya óti zetorilla jismani zulum ókkol asé, iín beggúlun gorédde asé. Ar mara dórar mazé beci manúic moriyó zargói, ziínor hóbor battiri Luma Barkule ai nofarer. Ar 24 gónta mootor dóñk diyat táke ziyólor bútore, ar honó manúic ókkol nizor femili loi mili nofaré, ar femili ókkoleyó tarár loi mili nofaré. Yíanoreyó mana hísafe gorí raikké. Ar edda hottú ar dinor mazé sirif e hottó hána de, híino am tor uore há de héndilla no, mojburor mazé hom az hom há za de, héndilla goríyaré hána ókkol de de ziín maincé hádde óile biyaram óibo. Ar sirif ekzonottú e zura zura hóor asé de, hóoró honikké di nofaré, beggúlun mana gorí pabondi gorí di raikké, hás gorí ehón ehón ze ziyólot elakar mazé Rohingya ókkolore bon gorí raikké, héndilla ziyól ókkolor mazé manúic ókkol lagatar morat asé, ar morar hóbor honikka baáriyó nuaiyé, ar mori zagói de hítararé Islami rosom mutabek janazayó noforé, taráttu mone hoódde héndilla goríyaré dofon gorí féle, aró héndilla beci cúpaiyaré rakí de. Ar ehón cítor thaimor mazé beci beci duk far manúic ókkole cít loi thánda loiyaré, héndilla hálotor mazéyó e zalem Nazi Mog bagiye honó kosúri sára beci deri lóti bon gorí raikké de Rohingya ókkolor sáñte endilla zulum gorédde manúic ókkol zinda basíbolla bóli aró honó rasta nái, zoriya nái, héndilla hálotor mazé. E bon gorí raikké de ziyólor bútoror hálot beca beci hóraf de yíano elakar local report Mongdu Daily News ot leikké de ettú zana giyé. Yárbade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón hás gorí Aikkafot aró muktalif town ókkolot kessú Rohingya ókkol asé de hítararé Bormar military council hókumote oinno maincóre, oinno koumoré zendilla registration dubara gorér, héndilla Rohingya ókkoloré gorédde asé. Mogor Rohingya ókkoloré fottí ekkán hamor fisóttu 10 lak, 5 lak, 20 lak héndilla thiañ ókkol lor. Hás gorí military council hókumotor immigration lawoka ókkole Rohingya ókkolore registration card loibolla bóliyaré beci thiañ usól gorér. Héndilla hálotor mazé uggúa maincóttu 20 lak foijjonto thiañ usól gorédde asé. Ar ek femilir mazé zodi sózon táikke de óile hodún thiañ diya forer. Ar edda hottú zodi fuain suain tula foredde óile registration cardor mazé híyayo alok goríyaré thiañ diya fore. Ar ehón foijjonto ziín thiañ foicá lodde asé, híin honikkoré nohoibolla domkiyó dedde asé. Honikkoré zodi hoiyé de óile beca beci zulum goríbo hén hoi, hás gorí Rohingya ókkoloré. Ehón foijjonto 1982 lótiyaré Arkanot hás gorí Rohingya ókkolor ze honó ham goittí thiañ sára gorí nofaré de héndilla adot edda hottú military council hókumote banai félaiyé, ar edda hottú Rohingya ókkoleyó thiañ sára honókkán Rohingya ókkololla ham nái héndilla buzíyaré fottí ekkán hamor fisóttu zeéñtte Arkanot Naseka hókumotor age lótiyaré Nasekar hókumot foijjonto, aic ehón foijjonto e thiañ di diyaré zetorilla Rohingyar legal kanuni ham ókkol asé híinoré gair kanuni ar legal banai, yárfore thiañ sára ói nofaré en hoi edda hottú aste aste tamam registration ziín nengensa thairensa ókkol, document sobut fotor ókkol accíl, iínoré hárai loi félaiyé, ar edda hottú e hátkana ziín der híino thiañ diyaré honóddilla loi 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 ehón ziín registration card asé, iín edda hottú embassy ar edda hottú Bangali namor lasottú aiyaré ehón híinor foijjonto hondilla kimot, ijjot ar híinore foijjonto hondilla kothín goríyaré hásil gora forer, luwa forer. Zendilla cúrur mazé hoóil, eddin tuáñra buzíba, iínor hálot hondilla óibo de híin. Héen hoói, zendilla hoóil héndilla ódode lagatar Rohingya ókkolor sáñte uwát roiyé, gorát roiyé. Ar sirif iínor mazé noó, ehón e hátkana Rohingya ókkol Arkan loi Rengun loi aza goré de asé, ze honó Arkanottú Rengun zaibolla airportot giyé de óile, héçe yó fottí kodome kodome alok alok thiañ ókkol diyaré Rohingya ókkolottú mumikká za fore, pelinot uçón foijjonto, ar pelinottú lamiyaré górot foóñsón foijjonto fottí háñye háñye. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón e zalem military council hókumot adde Mog bagi aró oinno oinno bagir dhai ókkol loiyaré Arkanor muktalif zaga ókkolor mazé beca beci larái ar mukabela ókkol ór. Sirif Arkanot noó, endilla Bormar bútore muktalif town ókkolor mazé, héçe bútore hás gorí Arkanor mazé asé de Nazi Mog bagi adde military dormiyanor mazé Kouke elakar mazé goto hailla lóti lagatar aijja foijjonto beci bári larái mukabela ókkol óiye de yían kessú Bormar midiya, Irrawaddy óti, BBC óti, aró oinno oinno hóbor ókkolor mazé lagatar tulát asé. Ar goto hailla lóti aijja fán zedún hámla ókkol óiye, iínor mazé edda hottú military council ziín yar age zaga ókkol Mog bagir átor mazé kobza ói gil goi, héndilla zaga híinoré military kobza goríbolla kucíc ókkol goijjíl, ar kessú zaga ókkol kobza goijjíl. Ehón híinor mazé dubara Mog bagiye aró oinno Mog bagir fúañti ettehadi laráir dhai ókkol asé de híin loi miliyaré héndilla mukabela ókkolor mazé aste aste military council fissá hóñçi zargói ar taráttu nuksan ór, hén hoiyó Mogor midiyar mazé yó lekédde asé. Ar edda hottú military council hókumote fúañti ór háwayi larái adde nisor larái loiyaré ódode Mog bagi ókkolore nuksan gorér, bolke zaga ziín age dubara kobza goijjíl, híyattu aró beci mumikká át asé hén hoi hóbor ókkolor mazé lekédde asé. Ar ehón foijjonto ze zaga, hospital ókkol ar hókumotor idara ókkol military council hókumote dubara kobza goijjé híinor mazé 100ttú 300 foijjonto military ókkol aní adda mari mariyaré raikké ziín Mog bagi loi lagatar larái ókkol mukabela ókkol gorér hén hoiyó hóborot lekédde ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón e Rohingya ókkol ziín hás gorí Aikkafot, Cokto, Mamfara ar Mongdu Bustor mazé e hátkana asé, híin ze honó woktor mazé zulumottú basi nofarér, edda hottú e Nazi Mog bagir zulum ar edda hottú military council hókumotor zulum. Zendilla goto 2 din age Aikkafor elakattú takriban 28 zon foijjonto zailla ókkol Khalij Bangalor mazé mas saádde héttu dóri nizai Foktu foijjonto ligiyé goi. Ehón hítara honó hóbor nái, ar tarár sáñte beca beci zai zulum gorér ar hítaralla beci hótara hén hoiyó DVB hóboror mazé aijja lekédde asé. Ar hámica ze doriyattú manúic ókkol zailla ókkolore giraftar gorér, íinottú thiañ foicá loiyaré yó eri dedde asé ar hodúnore maradóra gorédde asé. Motolob ehón Rohingya ókkol honó hálotor mazé honíkkottú basi nofarér. Edda hottú e Nazi Mog bagiye kotole am zulum gorér ziyót lot faiyé híyot, ar edda hottú e Bormar zalem military council hókumote ar Rohingya ókkolottú mojburor sáñte moot dekí baade yó endilla nizor fuainzor rizik talac goríbolla hále nále murafera za fore. Kessú basi ai faillé yó bec issá. Noóile mootor foñtot, noóile zulumot, noóile dukkót, noóile hóbor sára gaib ói zargói. Endilla hálotor mazé táa forer bóliyaré elakar local report zana giyé. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.